Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту пӗрлештерчӗ. Пирӗн республикӑра ӑна 2005 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ҫак кун старта ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмри спортсменсем таранах тухрӗҫ. Пурӗ 66 пин ҫын, пӗлтереҫҫӗ физкультура тата спорт министерствинчен. Шупашкарта Раҫҫей йӗлтӗр йӗрри ҫине тӑрас текенсем Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Уява савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уҫрӗ. Вӑл йӗлтӗрпе ярӑнасси республикӑра пурӑнакансен чи юратнӑ та анлӑ сарӑлнӑ спорт тӗсӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пурте пӗрле йӗлтӗрпе тухса сывлӑхшӑн тата пӗрлӗхшӗн пӗрле кар тӑрса йӗлтӗрпе ярӑнатпӑр. Спортсменсем виҫҫӗ тата пилӗк ҫухрӑмлӑ инҫӗшне парӑнтарчӗҫ. Старта чи малтан тухнисен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ, правительство пайташӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, паллӑ спортсменсем, организацисемпе предприятисен ертӳҫисем пулчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалласа ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗсем те дистанцине парӑнтарчӗҫ. Эп те ҫакӑн пек мероприятисене хаваспах хутшӑнатӑп, мӗншӗн тесессӗн ачаранпах спортпа туслӑ пулма тӑрӑшнӑ. Халь те вӑхӑт пӑртак пулсассӑнах хӗлле йӗлтӗр ҫине ҫула ҫуран чупма тӑрӑшап. Ман шутпа ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулни вӑл чӑн малтанах сывлӑхлӑ пулма май парать. Унсӑр пуҫне сывлӑхлӑ пулнӑ май ӗҫре те тата та нумайрах ҫитӗнӳсем тума май парать. Пирӗн республикӑра Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва 18 ҫул ирттереҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт хушшинче вӑл йӑлана кӗнӗ чи массӑллӑ тата юратнӑ спорт уявӗсенчен пӗри пулса тӑчӗ. Унта нумайӑшӗ ҫемйипех хутшӑнать. Эп уже судейский практикӑра уже 25 ҫул. Ҫавӑнпа Лыжня Россия ирттереп уже 2003 ҫултанпах. И паянхи Лыжня Россия 41-мӗш раз уже. Ну, Шупашкарта ман ирттерме лекрӗ и Москвара та российский старт ирттерме лекрӗ пӗр ҫулхине. И ҫавӑнпа кунта вӑл массовое соревнование Лыжня России. Ҫавӑнпа подготовительный вӑхӑта лайӑх ирттерсен паянхи куна ӑна ирттерме ҫӑмӑл. Республикӑн тӗп хулипе пӗрлех Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту пур муниципалитетра та иртрӗ. Вӑл шутра Вӑрмар тӑрӑхӗнче те сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансем тӗп стадиона пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫал спорт уявне унта 2000 яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсенчен чи асли 84 ҫулта, чи кӗҫӗнни вара икӗ ҫулта пулчӗ. Пирӗн Урмар халӑхӗ питӗ ӗҫчен халӑх, хастар халӑх. Спортпа питӗ туслӑ пурӑнать. Паянхи кун кӑтартнӑ, что пирӗн чӑнах та питӗ нумай халӑх пухӑнса питӗ чунтан, чӗререн тӑчӗҫ йӗлтӗрсене и чупса тухаҫ. Ача спортпа туслӑ пултӑр тесен ӑна мӗн пӗчӗкрен хӗлле йӗлтӗр коньки ҫине тӑратмалла. Ҫак тӗллеве пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ те Вӑрмар тӑрӑхӗнчи садиксенче ӗҫлекенсем. Ҫакӑн усси, паллах, куҫкӗрет. Ачасем тӑтӑшах хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн ача садӗнче сакӑрӑн-сакӑр ача, пилӗк ушкӑн. Пилӗк ушкӑнра ачисем, аслӑ, аслӑ, аслӑ ушкӑн ачисем йӗлтӗрпе ярӑнма вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте кӑҫалхи ҫул ҫакӑнта стадиона килсе питӗ нумай хатӗрленчӗҫ. Именно ҫак Лыжня Российӑра пӗрле участвовать тӑвас тесе. Ҫавӑнпа ӗнтӗ, наверное, ҫакӑнта килсе пӑртак йӗлтӗрпе ярӑнни те пулӑшрӗ пуль. Ҫавӑнпа пирӗн ача сачӗн, ача сачӗн ачисем пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Мӗнле хӗрачасем те, ҫамрӑк арҫын ачасем те. Мала тухнисене грамотӑсемпе медальсем тата асӑнмалӑх парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Спорт уявӗнчен пӗр ҫын та савӑк кӑмӑлсӑр каймарӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вячеслав Ильин, Игорь Зверев.